Dimapur Signal Bazar te thakia 30 saal maiki Rupali koi kena joa kali September 1st te nijor ghor pra suicide kuri kena nijor laga jaan loi loise. Rupali laga ghor manu aru didi pra koise ki tai laga husband pra Rupali ke bishi torture aro mari thakia nimite Rupali toh suicide kurise koise. IB details sabo reporter Adona Alo te. Nijor laga jaan loi loa tu, nohoile bi suicide kura tu, depression hoi kena nijor ke rakhibo napara nimite etu suicide kura laga bi cases hoi jai koi kena moikhan jani paise. To aji ekta unfortunate khobor, ekta afsos khobor moikhan jani paise. Yate Signal Bazar te thaka 30 years old ekta maiki nijor laga life loi loa khobor moikhan jani paise. To aji Hornbill TV khan bi yate Civil Hospital te ahi kena tai laga husband bi moikhan logote ase. To etu laga opor te bi moikhan Hornbill TV khan janibole mon tu kinika hoi kena apni laga maiki bi eneka nijor laga life loi loise aro kiman baji nisna te hoise etu olop moikhan ke koi dibi. Ami tu Monday te tu tai khan ama asile yate, tai la didi bi ase. To yate Monday te Shatabdi te tai khan tai la bosti te jaise, baba la ghor te jaise. To jai kena piche te tai bi bemar asile, maiki bi. To tai dawai anibole jaise. To aro bacha khan la bi dawai tate dekha, doctor dekhai kena dawai anibo. To etu piche te to tai, ki koi, jai jaise. To moi koise next din Mongolbar te to tai khan ahi jabo lage na. Kile school, bacha khan school ase, to school khan to bon hoile exam bi ase, to etu khan to exam to bia hobo nalage na, tai khan la future to bia hobo nalage. To etu para moi bi bosti te jai ase, moi la ghor to Hojai ase. To moi bosti te jaise, to aha time te to ekbar te train te aha piche te ek logote ahi kena Dimapur te ahi jabo. To etu piche te moi Hojai jaise, to ja piche te tai khan moi ke phone kurise, phone kuri kena koise, moi to aji najabo. Moi koise, kile najabo? Tumi bacha khan la to etu eneka eneka, moi la maiki pura phone kurisile. To etu to bacha khan la future ase, to tumi etu ahi jabi. Bacha khan la future tu bia nakuribi. Kile tai khan la school bi bishi bon jaise. Eneka tai ke moi koise. Koa piche te koise, koi, nai, kali to moi ji hoile bi moi jai jabo. Aji to thakibo. Samphale thaki na, rati thaki kena, kali morning te to ahi jabo. To etu piche te moi tai ke koise, are ami logote kile ene bodmash kuri ase? Etu kothai koise moi tai ke. Koa piche te tai khan ghor manu ki hoise, tai etu ghor te ki hoise moi najane. Tar piche te to tai khan station te ahi jaise, moi la maiki aru bacha station te ahi jaise. Aha piche te to moi Hojai para aha to tai khan ke drop kurise. Tai kena moi khan etu moi juntu dabba te thakisile, etu dabba te tai khan ke uthaise. Utha piche te to tai khan moi logote, moi la maiki to moi logote train te jhogра kuribo thakise. Ta aru manu ase, to moi koise tate jhogра kuri kena tai khan labh nai. To moi alag dabba te jai jaise. To moi rati ghor te jaise, ja piche te to moi tai ke koise, to tumi, ki koi, tumi la baba la ghor te iman thakibole mon jaise koile tate jai jabi. Kile bacha khan la future ase, tumi etu nabuje to na, to tate jai jabi. To etu para tai gussa hoa para tai koi ase, moi kile jabo tate? Moi la ghor manu ahibo, aha piche te, ki koi, ghor manu aha piche te, moi khan, ki koi, ghor manu ahibo, te etu piche te moi jabo. Moi ene aha nohoi. Moi koise, tumi, ki koi, ki kuribole ase, ghor phone kuribole ase, phone kuribi, eku nohoi. Moi to, ki koi, tumi ke, ki koi, ja koise, hoile bi tumi bacha nimite moi tumi ke koise. Etu bia la kotha to moi apuni ke koa nai. Eneka koa para tai la ghor manu ke phone kurise. Tai la ghor manu para to moi ke ki ki kuribo, maribo, eneka keneka koi kena ki koi kurise. To moi tai ke khong kurise. To tumi la didi khan para moi ke kile eneka koi ase? Moi to eku gulti bi kora nai. Moi etui koise bacha khan la future to bia nakuribi, etui koise bodmas to nakuribi. Moi logote bodmas nakuribi koa etui ase. To etu para iman chutu mutu jhogра para to tumi tai ke tumi la ghor te to phone kuribole kam nai. Kuri dise. Ami koise, thik ase, to tumi tate phone kuri dise koi kena, to tumi ekbar tai khan ke ahibole kobi. Aha piche te to ki faisla hobo, hobo. Etu piche te to tai etu din rati to sob bhat chat khai kena ghumaise. Ghuma piche te to next din Mongolbar, Wednesday ase. Wednesday te to ami bi kam te ja nai. Mon beya ase, te bi eneka kurise. To moi kam te ja nai, moi ghor te thakise. To bacha khan school jaise. To etu din to moi school lobole jaise bacha ke. To aise, aha piche na moi ghor te thakise. To Thursday te tai ki kurise, Bacha khan ke to moi koise school napathabi, thakibo dibi. Kile moi tai la jit jane. Tai gussa bisi mon chutu ase na. To etu para moi tai ke koise bacha khan ke nai, tai joborjost school te pathaise bacha khan ke. Moi koise napathabi, bacha khan ke thakibo dibi. Aji ek din, iman din chuti, school bon hoise, aji bi bon kuribo dibi. Kile moi olop bahar te jabole bacha khan thakise koile tai eneka kuribo naparibo. Tai bi etu bi mari mari kena bacha khan ke school te pathaise. To piche te chutu bacha ke bi marise tai. To mari mane school ja nimite school jabi koi kena. To etu piche te tai to jaise. Bacha khan jaise sob. To moi ekla ghor te ase. To thik 11:30 hoise. 30 hoa piche te, 11:30 hoise, school, Saint la school chuti hoi. To bacha to tai ke, moi ke to ani juba, class UT thake to na. To class 12 baje te, 11:45 te chuti hoi bacha to. To tetia moi 11:30 ba 35 te moi ulaise ghor pora. Exact to dekha nai, 30, 35 te eneke ulaise moi. Ghor pora ula piche te, to moi bi keneka mon tu lagi ase, taike ekla chari kena jai ase. Kiba kuribo neki, kiba kuribo neki, etu mon tu rakhi kena, hoile bi bacha tu lobole jabo lagibo. Kile bacha ke ekla charibo naparibo moi. To piche te moi niche te aise, moi bike ase, to bike loi kena moi start dise, tai ahi kena moi ke chai ase. To moi bi tai logote ekbar dekhise. Dekha piche te, to ahi kena moi ke jai ase, moi jaise na ja nai. To piche te moi jai jaise. Ja piche te moi bacha ke loi kena wapas aise, 11, 12 te aise. Tai chuti hoise, tai ke uthaise, aha tu 15 minute lage. 12 te ahi kena moi bell bajaise, calling bell bajaise, to bi hoile bi tai dorja nakhule. Kun bi nakhule. Aro etu ami la compound te kun bi mota manu nai. Sob din ase, sob kiba kam te jaise. To etu sob maiki khan he ase. To etu piche te ki hoise, ghor te kun ase? Moi koise tai la amai ase. O kile nakhule iman time pora? Ekta maiki to moi ke next ghor ase. Tai bi bhoi khai jaise. Kile nakhule tai? Manu to khulibo lage. Tai bi jane bacha lobole jaise to khulibo lage. Kile nakhule? To tai bi ki kurise, bhoi pora dorja lock kuri kena bitor te thaki jaise. To etu piche te moi next room te ekta tala mari kena ase, etu bi room khali, tate reng manu aha nai. To etu piche te moi etu koshish kuri, etu tala chabi to etu in charge logote moi mangise. To in charge log koi ase, to etu to chabi to nai, ami khan bi ghor te nai, to tumi to chabi napabo. To ami koise tala to moi bhangai dibo. Ko thik ase, bhangai dibi. Tai bi moke khudise, kile bhangibo etu? Ko nai, olop moi room te jabo, bidise to lock keneka kobo moi, tai keneka ki kurise na kurise na. To moi etu to kiba lock lagi jaise, to etu to khuli kena moi room te jabo. Ko thik ase, bhangai dibi. To tala moi bhangibole para nai. To piche te moi ki kurise, etu siri khan wall te hoi kena pipe para hoile bi moi uthibo. To kun etu piche te maiki khan he asile, tai koise etu pipe khan para tumi uthibo naparibo, kile ami olop mosto ase, bhangi kena giribo aru tumi dukh pabo. To piche te dise koise na pina ki kuribo moi, keneka kuribo, moi la suspect te jaise tai kiba kuri loise. To piche te moi jai kena dorja para bhangai kena saise, tai to lagai dise rusi. Imani ase kahini. To itya muri ja maiki laga husband logote kotha kuri kena tai duijon laga mojot te ki hoi kena ahi ase, itu tu moikhan jani paise. Kintu itya itu muri ja laga maiki laga didi bi Assam pra ahi kena yate hospital te postmortem kuribo nimite yate taikhan rukhi kena ase. To tai laga didi laga ghor manu la side phale pra bi itu incident opor taikhan bi itu ki koi, taikhan logote pra moikhan aro huni sabo. नमस्कार, मैं ये बोलना चाहती हूँ, जो ये दोनों का झगड़ा बहुत पहले से चल रहा था और बीच में मेरे को भी ले लिया। हाँ, फिर ये दोनों का झगड़ा इससे हुआ, तो वो मायके में गया था। मायके में जाने का बाद फिर वो रुकने के लिए बोला, तो उसका हस्बैंड बोला, बोले, "क्यों, वहाँ जाके क्या बदमाशी करता है?" तो फिर उसी ने, ये फ़ोन स्पीकर में था, तो कुछ लोग सुन लिया। ये सुनने के बाद इसको बुरा लगा, जो हस्बैंड ऐसा बोल दिया, सबने सुन लिया। फिर ये घर आया, वापस आ गया उसी दिन। आने के बाद ट्रेन में ये दोनों का क्या हुआ, वो भी नहीं पता। फिर घर आने के बाद दोनों का लड़ाई चालू हो गया। चालू होने के बाद हस्बैंड उसका बोल रहा था, बोले, "तू जहाँ से आया, वहाँ चला जा।" तो हमेशा ही ऐसा बोलता रहता है, बोलता रहता है। बोले, "तेरा खानदान में है ऐसा, दो शादी करता है, तो तू भी ऐसा जाके कर ले। तो उसको सुन सुन के बुरा लग गया ये चीज़। फिर उसने बोल रहा, उसका हस्बैंड बोल रहा, बोले, "तू वहाँ चला जा।" बोले, "हम क्यों अकेली जाए चोर का जैसा? हम फ़ोन लगा के सबको बुलाता है, फिर जाएंगे ना।" फिर ये बात फ़ोन में सुनाया। सुनाने का बाद फिर उसका हस्बैंड बोल रहा था, बोले, "हमको नहीं चाहिए, तुम्हारा साथ संसार नहीं करना है, जाओ, तुम वहीं चला जाओ।" तो फिर ये बोला, बोले, "हम सबको बुला के, बोल के, सब जो बोलेगा वही करेंगे। अगर रहना है, जाना है, तो पाँच आदमी हो, 10 आदमी हो, जो राय लेगा वही करेंगे।" ठीक है, ये बात गया। फिर बीच में एक दिन रह गया, बुधवार रह गया। फिर गुरुवार को 1 बजे मेरा पास फ़ोन गया, उनका भांजा का। फ़ोन लगाया, "मासी, मामी तो कुछ कर लिया है।" "क्या कर लिया?" तो बोल रहा, फिर मैंने बोला, "मेरा समझ में नहीं आ रहा है, खूब बारिश हो रहा है, तूफान भी चल रहा है, तुम ज़ोर से बोलो।" तो फिर वो चिल्ला के बोल रहा था, रो भी रहा था, बोले, "मामी नहीं है।" तो मैंने पूछा, "कहाँ गया वो?" तो मैंने भी रोने लगी, ये आवाज़ सुन के, उसका रोने का आवाज़ सुन के। फिर बोले, "मामी ने कुछ कर लिया, गला में कुछ लगा लिया है।" फिर हम लोग इतना सुन के चाचा को जाके बोला, "चाचा, ऐसा हो गया, रूपा ने ऐसा कुछ कर लिया है, अपन चलते हैं, जाके देखता है क्या है क्या नहीं है।" फिर हम लोग आया, आने का बाद फिर ये थाना में गई थी। फिर उसका तो कोई, मतलब, क्या बोलता है उसको, पोस्टमार्टम कराने का कुछ वो नहीं था। तो फिर हम लोग ने रुकाया, तो पोस्टमार्टम के लिए फिर हम लोग को पहले पूछा, बोले, "इसको ऐसा कर लो क्या, गाँव बूढ़ा वो कर दिया, कागज़ लिख दिया है और थाना से मैम लोग भी कर दिया है, वो ऐसे ही सुसाइड करा है, तो हम लोग कर लेते।" तो एक बार हम लोग मान लिया था। तो मानने के बाद वो लोग तुरंत श्मशान घाट ले गया। तो फिर मेरा भाई लंका से ऑब्जेक्शन कर दिया, तो बात यही रुक गया था। तो ऑब्जेक्शन करने के बाद हम लोग फिर श्मशान घाट में गई लाश लेने के लिए। तो वहाँ जाने का बाद वो लोग जो बिहेव करा हम लोग का साथ, जो हमको मारने के लिए आ रहा था, मेरा चाचा को कॉलर पकड़ के खींच लिया था, मेरा भाभी का हाथ से मोबाइल खींच लिया था, खींच के कुछ चीज़ डिलीट कर दिया था। और हमको बोल रहा था, "जिंदा वही श्मशान घाट में जला देंगे, मेरा भाई को भी जला देंगे, पूरा परिवार को भी जला देंगे, खाने का औकात नहीं है और यह पोस्टमार्टम कराने के लिए ये बड़ा बड़ा बात कर रहा है", ऐसा बोल रहा था। तो हम लोग या चार ही आदमी आई थी, फिर हम लोग ने कुछ नहीं बोला, चुप रही, क्योंकि लोगों संख्या कम था, तो हम लोग ने कुछ नहीं बोला। हमको हमारा बहन को चाहिए था, तो जो भी हम चुप करके वो लाश ले आया था वहाँ से, श्मशान घाट से उठा के। तो ये लोग बोल रहा था, बोले, "जा, वहाँ से उठा के लिया, तेरे को चाहिए ना लाश, उठा के लिया।" फिर हम लोग नहीं गई थी, डर से दूर खड़ी रही और मैम लोग खड़े खड़े देखते रही। वो लोग चिल्लाते रहा हम लोग का ऊपर। काकू को चटा भी मारा था, मतलब मेरा चाचा, उनको चटा भी मारा था और कॉलर पकड़ के खींच लिया था। तो फिर हम लोग तभी कुछ नहीं बोला। फिर मैम बोला, जब देखा सब लोग मतलब गुस्सा से आ रहा है मारने के लिए, तो फिर मैम देख के बोल रहा था, बोले, "जाओ, जाओ, चलो, वहाँ बैठ जाओ ऊपर गाड़ी में।" तो हम लोग वो चढ़ने गई, तो मैं नीचे खड़ी रही। मेरा भाभी चढ़ गई थी, मेरा भाई चढ़ गया था और चाचा भी चढ़ गया था गाड़ी में, और मैं नीचे रही। फिर जब तक लाश लेके आया, तो लाश लेके आया, ऐसा खींच के फेंका, तो मेरा उंगली में ऐसा रगड़ गया था पूरा, उंगली घिसा गया, यहाँ पे भी लग गया था वो बाम्बू का। तो मैंने उस टाइम भी आंसू आया, बोले, "जान दो, मेरा बहन तो मेरा हाथ में मिल गया है, पोस्टमार्टम के लिए यही बहुत है, पोस्टमार्टम करके हमको मिल जाएगा क्या है क्या नहीं है।" अभी तो पोस्टमार्टम हो रहा है, उसका रिजल्ट के बाद में क्या क्या कर रहा है आप लोग? उसका बाद, वो आने का बाद कुछ डिसीजन लेंगे अपन, क्योंकि जो मेरा बहन को इतना टॉर्चर किया है, तो उनको भी कुछ मिलना चाहिए पनिशमेंट। नहीं तो हर अपना इंडिया का हर लड़का ऐसा करता रहेगा और औरत नीचे दबता रहेगा, खुद अपना मन से, मतलब, ऐसा खुदकुशी करता रहेगा। तो ये हम लोग नहीं चाहती हूँ, लेडीज़ लोग नहीं करेंगे। अपन अगर लेडीज़ आगे कदम नहीं बढ़ाएंगे तो लेडीज़ की संख्या कम होते जाएगा, लड़का लोग जानवर होते जाएगा। कोई भी लड़की बचेगा नहीं, कोई भी लेडीज़ नहीं बचेगा। तो इसके लिए अपन आगे कुछ देखेंगे, उसका जो फैसला लेना है वो आगे सोच के हम लेंगे। Husband and wife mojo te jhagara hua tu niyom ase, kiba nohoile kiba etu misunderstanding hoina jhagara kura la bi ase. Hoile bi aji yate ahi kena moikhan yate jani paise ki etu muri ja laga didi aro tai laga ghor manu pra koi ase ki etu tai jun la mojo te tai laga husband pra bishi bhag domestic violence bishi tai ke bishi torture kuri dia nimite tai lobo napari kena eneka laga kadam bi loise koi kena tai khan etia allege kuri ase. To etia yate hospital te ahina postmortem kuri ase. Postmortem kuri kena results ula piche te tai khan bi etu results hisab te kinika age loi jabole ase, tai khan bi etu kadam lobo koi kena jani paise. To etia etu husband aro ghor manu, muri ja maiki laga ghor manu logote bi kotha kuri kena tai jun laga side te ki story ase moikhan jani paise. To etia postmortem ula piche te, results ula piche te age kinika loi jabole ase, etu tu police aro tai jun la families mojo te, tai jun la mojo te hi etu kinika jabole ase, etu piche te janibo. Etu ase aji la ground report, moi Adonai Hari, with camera person Johnson, for Hornbill TV, Dimapur.